Balatedi ba ga Zandile Gumede ba ne ba tlile ka makatla a namane ka kwa ntle ga kgotlatshekelo ya magistrata kwa Durban. Gareng ga bona go akaretsa baeteledipele ba kereke ga mmogo le dingaka tsa setso. Gape bontlha bongwe ke ditokololo tsa makala a ANC a tswang go dikgaolong tsa eThekwini le Free State. We were frustrated by the fact that the state kept bringing the matter here only to postpone it, to the next court date. So now we are seeing that there's at least light at the end of this very dark tunnel where the matter will actually be ventilated. Because our default position, by the way, was that the matter must go to court and be ventilated in court so that the people who are accused in this matter can clear their names properly. Gumede o latofatswa ka go laela makhanselara go batla batlamedi ba ditirelo go ikwadisetsa tendara ya go olelwa ga matlakala mme e nne ba ba tsalanang le bone. Lekgotla la bosetšhaba la bosekisi NPA le re ditlamo go akaretsa bo Uzozinekela Trading Close Corporation, Ilanga la Mahlase, Umphile Thabang le El Shaddai di ne tsa robolelwa dikontraka kwa ntle le ikwadiso mo se se bidiwang di-database tsa masepala wa Thekwini. Ditatofatso di tlhalosa gape ka dikgatiso tse di tserweng mo cellphone tse di bontshitseng fa molatofadiwa a ne a nna mo dipuisanong ka ga tendara pele e rebolwa. Balatedi ba ga Gumede bone ba tsweletse ka gore ditatofatso tse di golagangwa le sepolotiki. Go begwa fa badiredi ba neng e le karolo ya tsotlhe tse ba duetse diranta di le milione seo e le pipamolomo. When we are charged, we are innocent till proven guilty. And we believe that one of our own is sent to court now because of some political motivation reason. They arrested her, that one on its own is to tarnish her name. But now, after some time, they decided that no, they are going to investigate. She's been drawn to court for quite a long time. Tsheko e solofetse go tsweletswa kwa kgotlatshekelo kgolo ya Durban ka Seetebosigo e le 14 monongwaga. Gumede ga a ka buisana le balatedi ba gagwe. Ka fa go jelengwe balatofadiwa botlhe ba neetswe beile.